Nag-level up na sinda. Ang kinalasan na ini sa diversion dati yaon yun dyan. Siyempre, sa kahaluyan, nag-asenso. Kaya yaon na digdi. Luwang pwestong darakulaon guys. Ang kinuan yung dadig. Gustong sabihin, kadang pag tumataon nagkakakan. Gustong sabihin, pag dakol taong nagkakakan, masira. Kailangan mapati ang mga motor pati dyan nakatararay. May pa si order me. Nagpasa lang ako ng sili. May duwang sugok na igwaning kabangot na langaw. Yan ang order ko, tapos duwang jumbo. Probaranta? Aloy-haloy sana. Kada ko kayo nagkakarakan. Kaya aloy-haloy. Halat-halaton talang. Pandua ko na nindigdining kakan. Si Inot sa pagkakan ko, yaon pa yan dyan. Ngunit na ikadwa, yaon na digdi sa dakula na inimpwesto. Pag-asenso, arogunta. Ngunit kaya guys, aldo ng burotuan. Kaya nagbuto pa lang ako. Na-stress ako kahanap kasi mga pangaran ko. Kaya, sabi ko, makinalas daw muna ko. Suya naman ako nagbutom kaya. Yung kay Maribuko na yan na aki-aki ko yan. Ikado ang aki ko. Atinista yan guys, pero nagkakanan yan digdi sa ano. Atinista yan, pero nagkakanan yan digdi sa kinalasan sa diversion. Bako kaming maarte, bako kaming mapili. Istapon mo yan. Di, magbulog ka. Aray ko. Kay po ako na magpabulog. Di ba ko na ako si Afro Bicolano kung mapabulog ako. Africa. Taga-Africa ng mga arugani, kaya Afro-Africa. Halo yun, ang kinsit. Puta sana, o gusto ko na ko. Mawala na ko digdi. Nagkukurahaw 31 daap. 15 kami. Garo linagpasan kami ay. 31 na. Oh. 31. Tapos ako 15. Bayaan mo siya. Igo kaning version sa Jacos. Arog man kani. Local ramen or kinalas ng naga. Mas masiram digdi. Rubaran nindo duman. Barato man. Kasing barato lang digdi. Halo, yung kami naghalat. Masarong oras. Iyo. Sa kadakol na iyan, nagkakarakan. Baya, isa na. Mahalat pa kami. Nagpuon kami digdiyo. Paano pag nasa number na natin? Nagpuon kami digdiyong maghalat. Makabang oras pa man lang gayon. Dahil man sarong oras pa lang. Ay puan lang nindang i-improve ang service kasi nauna pa kami doon sa kabilang table pero silang unang binigyan ng pagkain. Okay lang? Sige, halat pa kita. Ang atinista, oh, inip na. Gutom na yan. Nagburoto kaya kami. Oh, di na. Iyo yan, si Jumbo. Masiramon. Masiramon. Dito ka pigpapiling ate. Taba kay ka magsikat kay sa sako. Salamat. Ayan, ayan Jumbo. Uy, guy, manatubod ka na 55 pesos lang yan. Ayan o, kadakal pa naglaralaog. Sige na, probaranta na ni. Siyempre nag-iba akong sausawan, Bicolano, mahilig sa sili, para digdi. Iyon na yung 55, sa naman pala. Pero sabi naman, jumbo daan. Pero, tiyan, garo ka kaniyo, garo ka kani binutidan. Yan, ibuhos na ni digdi. Makarangon yan. Patis, sa kasili. Pero ang kape ko makdo. Ayan. Ihalo ka. Kadakul. Lumitan ito naman ng sabaw. Pwede, paniharina. Grabe niyo sa carb. Baranta. Pero mataratakbang. Pa lang yan. Baumi. Ha?
siya guys. Pasok. Probaran nindo ikti. Kada ko dyan mga nakamotor. Ikti lang ni sa diversion. Kinalasan sa diversion. Give it up. Peace and love.